Дорооболорун оҕолоор, ни хао, оҕолор, эһиги Кытайга тиийдэххитинэ бириэмэни кытайдыы билэргит ордук, кытайдары кытта кэпсэтэргэ, онно-манна барарга, холобур, билиэт ыларга хайаан да наада. Бүгүҥҥү уруогу онно аныыбыт, саҕалаатыбыт, диэн. Чаас. Фэн. Мүнүүтэ. Холобур, шы диэн. 10 чаас. Шы диэн Вуфэн. 10 чаас 5 мүнүүтэ. Аны эйгиттэн ыйытабын, чыһы хас буолбутуй? Сөп, 10 чааһы 10 мүнүүтэ ааспыт. Ол аата кытайдыы шы диэн шы фэн. Бүгүн син уустук теманы бардыбыт. Маладьыастар! Аныгыскы биэриигэ диэри чыһыланы бириэмэни хатылааҥ. Дьиэҕэ үлэҕитин умнуман, көрсөххө диэри! Дьай-тиэҥ!